Merhaba Aren. Merhaba. Bugün kanalın için ilk video çekimini yapacağız. Evet. Bunun için şimdi evden çıktık ve evimizin çok yakınında, parka yakın küçük bir orman var, değil mi? Evet. Gösterelim mi arkadaşlara burayı? Evet. Neler anlatmak istersin? Bazen burada birileri burada piknik yapıyor. Bazen sandalyeleriyle oturuyorlar, biz de oturuyoruz, değil mi Aren? Evet. Ne yapıyoruz? Kitap okuyoruz. Bazen ayaklarımızı toprağa koyup enerjimizi alıyoruz topraktan. Değil mi anneciğim? Evet. Bakın böyle yol da var kenarda ama gerçekten küçük bir orman diyebiliriz. Nefes alıyoruz burada. Evet, seni dinleyelim Aren. İleride bir şey vardı. Ne var? Kuşların sesini duyuyorlar mı acaba? Burada bir yerde olması lazım arkadaşlar. Bir tane çiçek gibi bir şey mi göstereceksin? Evet. Şu ileride olabilir. Hadi inelim Ama aşağılara büyük doğru. çiçek. Scooter'ın da buradan görülüyor. Küçük mavi mavi çiçekler açmış, baharın geldiğini hissediyoruz gerçekten. Şubat ayının son günleri ama gerçekten bahar var, değil mi Aren? Evet. Hadi anlat bakalım. O çiçek biraz daha aşağıda olması lazım herhalde. Evet, bakalım. Tamam, başka bir şeyler anlat. Biz seni dinleyelim. Burada bazen mantarlar, işte bak buldum mantarları. Evet. Üstte bir tane daha vardı. Evet. Evet, devam edelim. Burada kuş uçarken kuş tüyü düşmüş. Aa, kuş tüyü bulduk, evet. Güzel bir işaret diyebiliriz buna. Evet. Burada üç tane daha mantar var. Yok, daha çokmuş. Evet. Hadi gel bakalım. Gösterdiğim Biz belki şey- açık havada bugün Aren'le yogaya başlayabiliriz. Ve bunu arkadaşlarla da paylaşalım mı Aren? Evet. Söz vermeyelim ama bir sonraki videomuz belki de açık havada yoga olabilir mi? Olabilir. Peki. O zaman Görüşmek üzere arkadaşlar. hoşça kalın.